Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana binikmatil imani wal islam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kita sebagai seorang manusia, khususnya sebagai seorang muslim, tentu menginginkan yang namanya syurganya Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab di dalam syurganya Allah banyak sekali kenikmatan-kenikmatan yang kita idamkan, serta kehidupan yang hakiki yang kita inginkan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, barang siapa yang meminta syurga sebanyak 3 kali, maka syurga akan berkata, ya Allah, masukkanlah dia ke dalam syurgaku. Begitu juga dengan neraka. Apabila ada seseorang meminta untuk dijauhkan daripada nerakanya Allah, maka neraka pun akan berkata, ya Allah, jauhkanlah dia daripada neraka. Hadis riwayat At-Tirmizi. Hadis ini dapat kita mengerti bahwa syurga dan neraka memiliki kriteria tertentu untuk dijadikan penghuninya. Dalam kitab Raunaqul Majalis disebutkan, al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar. Syurga itu merindukan 4 golongan. Siapakah itu? Yang pertama, taliyil Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Al-Quran bukan hanya sekedar dibaca saja. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang mempelajari dan mengamalkan Al-Quran. Jadi sudah dibaca, sudah difahami, lalu diamalkan ilmu Al-Quran yang telah kita dapatkan. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi orang yang senantiasa mengamalkan Al-Quran. Lalu yang kedua, wahafidil lisan, orang yang menjaga lisannya. Ini termasuk salah satu ciri yang diidamkan oleh syurganya Allah. Kenapa tidak? Karena di dalam mulut kita ini banyak sekali dosa dan banyak juga pahala. Oleh karenanya, berkata-katalah yang baik dengan mulut yang kita ucapkan. Sebab lidah memang tidak bertulang, tapi dosanya ketika kita melakukan dosa dengan mulut kita, maka dosanya akan lebih besar daripada zina. Na'udzubillahi min dzalik. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyughayyirhu aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah berkata yang baik atau lebih baik diam. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Lalu yang ketiga, wa mut'imil ji'an, dan memberikan makan kepada orang yang sedang kelaparan, yang berarti sedekah. Sedekah boleh secara terang-terangan, boleh juga secara sembunyi-sembunyi, asal kita bersedekah dengan mengharapkan ridho dan keberkahan Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan kita bersedekah hanya ingin dilihat oleh orang lain, maka ketahuilah sebab dosamu itu adalah akan lebih besar ketika kita bersedekah hanya ingin dilihat oleh orang lain. Itu yang ketiga. Lalu yang keempat, wasaimin fi syahri Ramadan, dan berpuasa di bulan Ramadan. Inilah bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkahan. Mengapa Allah mewajibkan kita untuk berpuasa Ramadan? Dijelaskan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 183. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam. Kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah menyuruh kita untuk berpuasa agar apa? La'allakum tattaqun, agar kita menjadi manusia yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kata Allah. Jadi fungsinya
kita diwajibkan atau dianjurkan untuk berpuasa di bulan Ramadan agar kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, mari amalkanlah 4 amalan tersebut. Baik sedikit atau banyak amalan yang kita lakukan. Ketika kita melakukannya dengan hati yang ikhlas, insya Allah keberkahan akan menyertai kita. Akan tetapi, jikalau kita melakukan amalan tersebut hanya ingin dilihat oleh orang lain, maka ketahuilah pahalamu akan sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekian yang dapat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.